Yeah. Angela Ciencia. Yeah, okay. Yeah. Amajita yemgiwe asami apha siyapheka kuyafiwa asikhala qala ngokuliya phinga maphindaphindi mhluzu uyabili vusa balele ndiyapheka ngiyigodi kwedini ndiyavila ulike ngathi ndidlala kwiFIFA iza kumifu uyabhifa phethe amajita S2 sonke siphelele what about you let as work record hit without ihook njalo kumjita uyabila uduru lo mene gang cool manje umestu ndingenwa kiphula soko ndiyaviva ndaziva nami apha eduka ndimelilala leke busuku anlala abalibalanga nasevale playlist team number 1 yaba leka ndibambe u1 ndarapper ndiyatrapper KD wazuzobona ubize ulista thina sayikhila lengo ndiyatrapper noba kyazongoma lilo lindivusela ufuthu amandla check yeah ndingasalala nikandliqala kudala ndaqala ungabusa abadala andingena kukhala abantwana bathi lo bhuti uphethe incasa meni rap ndiphethe ngesandla ndifuna upopa ndifuna izaka phumelela ndondle umama sezomosha nika ndisaqala meni hits zenziwa ekhaya andidlali ndikopola amaqala ndikhumbula ngoku ndandiqala bendihleba bethu uyaphapha jonga ngoku ndipheka inamba bakwedini kuni ndingutata vumelani utshawe apha kule rap ndihamba necup man ikwedini undibiza ngomntana kule rap ndifike ngekaka ningazama nisezoningcwaba apha kum kudala naqhaya nakwedini lento ndiyayinqala ndithunywe ngabadala ndinqothela ndimele ilalman kule rap nika ndiliqala buye ngefaya ngoku kuyafana umjita uyazama akho kulala hit after hit kwedini ndiyahamba mna ndipholanga ndibuye ngamandla lokho ndithule ezintwana ziyatala ziyatakataka zingamaphela ecaleni kwam ndiyazinyathela mna xa ndihamba ya mandicele kwizinyanya sosubumnyama ndifuna ukukhanya endleleni yam ndimelilala ya na andilali sana uciva uzondisa uzimoshela ixesha sana Mena ungazama mara ndiqatha funa ingoma uzotya phansi ndimi ibhosa ndiphethe abaphathi kule rap ndifase u1 ayisalute kwizinza sam sizopopa maningaxhali kule rap siphethe ilali singamaqhawe siphusha isipani emajita ngcono nindincame soze ninfumane kule rap ndiqhawula amabhandi nditshutshisa ndibulala kwasana ndiyanyuka ngesteps ungabothethi fawuthethi ngebag kule game soze nindibambe ndihamba I'm not going back fame yasondela I'm running the game, I'm looking for money Exituto ndibhiza ndilali ndiyarekhoda ndijabulisa ilali ndiyakopola ndirun ikampani ezilight mna andispayi You are wrong all the way.